YouTube channel. Aku Mas Tahu, Squishy Panson. Jadi kalian pasti ada yang pasti berapa kakak yang aku bahas itu di sini. Sebelum masuk ke video, like dan subscribe dulu channel ini. Sebenarnya squishy aku sih kebanyakan yang kayak tahu nggak bahasanya tuh aku lagi males buat syuting tuh guys. Ini tuh yang asli ori, packagingnya tapi nggak ori ya guys. Ini cutie kreatif juga ya. Aku sih kurang tahu. Oh iya, aku belum nge-scan guys. Aku belum nge-scan, jadi kalau aku bikin video aku tuh gini mencetnya tuh. Jadi kayak gini, slek gitu kayak aja. Tapi kalau nggak spam aku tuh gini guys, kayak cihil gak, kayak kos spam gitu. Mencetnya satu jari gitu, nggak ada gini. Ya, next, aku punya ship gendut. Ini sebenarnya apa sih namanya juga, apa ini yang replika, tapi aku pengen tahu namanya apa yang kayak aku manggilnya ship gendut, soalnya ini emang gendut banget. Wangi juga enak banget, kayak wangi itu sih biasa aja. Nah, ini aku ada apa galaksi si gendut. Ini udah defect dan ini aku zoom ya guys. Ini ada defect di sini, di mukanya juga tuh, di sini. Ini pokoknya ada banyak banget defect guys ya. Ini sorry kalau squishy aku udah banyak yang defect. Tuh, nyebelin banget. Di bawahnya sih nggak ada defect sih. Ini tuh kayak disemprot gitu guys, pakai apa gitu. Tuh kayak disemprot gitu. Udah apa lah ya. Next, oh ya aku lupa harga squishy-nya dan beli kapan. Nanti di akhir video ada ya guys. Apa sekarang aja ya? Sekarang aja ya. Jadi aku tuh beli squishy ini tahun 2016 ya, 2017 itu deh. Udah lama banget. Ini rare-nya kapan sih guys? Kayaknya 2015 belum rare. Sekarang udah rare banget. Yang warna pink juga ada, biru. Dan juga ini si gendut, domba gendut, sheep gendut. Ini aku belinya 2018, 1 tahun yang lalu kayaknya. Ini beli 1 tahun yang lalu kayaknya.
Apple 2017. Dari Squishy New. Next, si Awan Slow. Ini aku belinya 2017, kalau nggak 2018 gitu, aku lupa. Dan ini tuh harganya hampir 115. Ini harganya 120.000 juga sih. Tadi 115, ini 120 online. Ini antara 250. Next, aku ada squishy paper dari Baby Fever. Oh my god, dari Baby Fever. Ini aneh banget guys. Aku DIY squishy kayaknya. Packagingnya pun jelek banget. Tuh. Ya Allah, ini pakai apaan ini? Tuh, aku selatin yang ini. Iya, aku soalnya crisp pack aku tuh udah pada habis. Ini slow tau guys. Walaupun kelihatan kayak di kamera tuh nggak slow, ini slow banget aslinya. Enak banget kalau dipencet itu. Enak. Next. Oh iya, squishy ini itu tanpa modal, jadi kita bikin sendiri ya. Jadi nggak perlu beli squishy lagi. Aku punya tofu smile pink purple. Ini aku yang bikin sendiri, namanya tofu ini guys. Tuh, tofu. Jadi kayak bulat gitu, Kalau pesan by Bilkis. Ini tuh nggak slow, tapi nggak apa-apa. Lucu sih. Ada ungunya satu. Kenapa aku namain pink purple? Soalnya tadinya aku mau purple sini, pink purple gitu. Tapi gara-gara aku males, purple-nya satu, pink banyak banget. Tadinya aku juga purple-nya mau ditaruh di sini. Tapi gara-gara males buka-buka lagi spidol gitu, ya udah dah. Aku langsung aja pakai brush pen warna pink gitu. Next, aku punya croissant bread. Jadi croissant mini bread gitu, dan ini aku kasih kutek ke depannya. Ini aku pakai kegedean. Aku nanti mau order kristak lagi. Nih guys, jadi croissant ini tuh udah aku warnain pakai ini kutek yang clear, warna pink. Jadi pas udah kering itu, yang kutek clear yang bisa dilepas ya guys. Jadi kalau pas kita pencet itu, tengah-tengahnya tuh, pas kalau udah keringnya tuh enak banget guys. Tengah-tengahnya situ, kayak kalau kalian lihat tuh, kita zoom, tuh kan kayak ada pecah-pecah gitu ya guys. Itu soalnya itu hasil dari yang clear itu, kotak clear lembut gitu, punya tuh kayak kriuk gimana gitu, dan situ kayak satisfying gitu ya guys. Next, squishy paper again, yang kayak nasi goreng gitu. Nah, dibuat sama Oni Putih. Thank you Oni Putih. Ada minuman juga. Next, ship Baba Black Sheep everywhere more. Ini ada Baba Black Sheep, Baba Rainbow Sheep, Baba Rainbow Sheep. Ada lagunya tau guys, tapi ini nggak bisa dipencet soalnya ada udaranya di dalam. Dan kita langsung next, Apple Red Cutie Creative. Ini sih aku nggak tahu juga nih Cutie Creative atau bukan. Katanya pineapple pan itu, tapi ini nggak ada bolongannya. Ini tuh hard banget. Tapi orang-orang bilang pada komen kalau ini tuh apple gitu, apple pen, pineapple pen, Cutie Creative. Dan aku tuh bingung. Ini aku beli di koperasi sekolahan sama ayah aku. Itu sih guys. Suka kalian lihat tuh. Nanti aku pengen hunting isi juga. Komen di bawah kalau mau. Next. Dan terakhir aku punya duyung yang si soft ini. Bukanya slow, karena rambutnya soft banget. Kali ini tempat apel ya guys.
tapi gara-gara kakak aku marah, ya udahlah dibantu Yung aja. Uang itu bikin kayak kopi. So ya, thanks for watching. Don't forget to like and subscribe channel ini dulu. And see you next time guys.